Bonjour à tous et merci encore d'être avec nous cette année 2022. Nou lé ankor an moi de janvié, donk du kou, mi pé pèrmèt amoin de dir azot ankor bonne année, hein. É pi apré, kan zot va voir lémision redifizé dan lané, donk lé pa grav si mèm dan lané mi redi azot ankor bonne année. En tout cas, ce soir, nou néna kèlk pèrsone avèk nou é in ti émision sur in ti kari ke tout le moun i èm bien, oubien in ti rougay plito, hein, sé zandouy. Alor, lé zandouy, sé inn dé spésialité de La Réunion. Sé in ti pé konm lé sosis de La Réunion. I trouv pa ayèr, parske an tou ka, i trouv pa parèy, mèm gou. Mi koné pa si sé akoz du tin ki lé dedan, parske le sèl, le poiv, i trouv partou ayèr, oubien sinon lé zot zépis ki pouré èt dedan. Mé an tou ka, nou néna lé zandouy lé méyèr isi a La Réunion. Alor, fo pa le prann o promié degré, hein. Nou néna dé zandouy, vréman lé zandouy de la sharkitri, hein. Donk, sé pou sa ke Toto, ce soir, sé inn dé spésialis dé zandouy ce soir. É li va fé anou sa, in ti kuizine ce soir, trankilman. Nou nora osi kèlk pèrsone du milieu professionnel qui seront là, hein, des gens du BTP, des gens dans la promotion immobilière, des gens dans le transport, des gens dans l'auto-école, des gens dans les stations-service, enfin, beaucoup de chefs d'entreprise ke ma la invité ce soir pour passer une petite soirée agréable avec nous autour d'un kari zandouy. Lé pa komin d'inviter des chefs d'entreprise à manger un kari zandouy, mais en tout cas, ça, nou pé le fèr trankilman shé nou, shé Kanal Austral, hein. Alé, nou sava tout de suite é apré nou retrouv dan in ti instan otour d'in bon rougay oubien in bon kari zandouy, i dépan, hein, si i mèt safran oubien i mèt pa safran, paraît-il. Alé. Sa, sé sa, sé labitid, toultan konmsa. Sé labitid ? Toto, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Erèzman. Hein, ou néna in zoli tablié, hein ? Ou koné kan ou vien Kanal Austral, le patron, tèlman in bon patron, li ofèr touzour in afèr. Mé fo pa ou di non, fo. Hein ? Mé i vé pa dir ke ou lé in bon kuizinié, hein. Hein ? Ah ouais, ouais, ouais. Hein ? Zordi, sa fé in ti rougay zandouy, hein, parske nou néna pa mal de chefs d'entreprise ce soir ki vien manzé. Avèk in gro bokal. É ou rann kont, erèzman, nou navé dé zandouy konzélé isi. Oui. Dan frizidèr. Ou la déza komans mèt ali sur le feu laba, hein. On mélanz in ti pé avèk dé zandouyèt, hein. Puiske figir aou ke ma la pas sink androi diféran, vréman sink, hein. La poin zandouy ditou. Mé non, mé le bann zandouy, tout la ni zandouy. Shé Alagama, i néna pa. Shé V, i néna pa. Shé Brigitte Catroniard, dan shemin le Faguet à Saint-André, i néna pa. Okin androi. Mé la plipar du moun i koné an konzé, pétèt. Pétèt, pétèt, hein. Donk, é pi apré, nou lé an semèn, lé normal, lé zandouy i ariv plito an fin de semèn. An fin de semèn. Ouais, ouais. Hein. Bin, lé bon, alor, fé sa koman, in rougay oubien in kari ? Bin, zordi, sé touzour, ou pé fé koman ou vé, ou pé fé an kari, ou pé fé brinzèl, ou pé fé rougay. Ah bon ? Ou fé koman ou vé, parske in zandouy i rès dé zandouy. Ah, ouais. É i akonpagn ali avèk in ti ri, in ti ri zone, ti zanbrokal. Zanbrokal, zariko rouz. Ouais. Lé bon ? I va pasé, non ? I va pasé. Ah, hein ? Zordi pou in mèrkrodi. Bin. Hein, apré, nou va fé kui sa, nou va fé kui sa. Apré, la, ou lé antrin fé poulé, parske Daniel la tié in pé de, la tié troi kok, hein ? Oui, bin, la, mi koné pa tout. Oui, parske souvan i invit demoun, é pi apré, néna inn i manz pa zandouy, ou lé annuiyé, hein ? Voilà, ou koné pa ankor kosa i fé, ou la, dèk ou ariv, ou fé frit ali, é apré, ou va voir koman ou va asézone ali apré. Voilà. Apré, i dépan, bin, i dépan le patron. Hein, mi koné pa moin koman ou fé ali. Sé sa, li di, li fé kréol, fé avèk in légim, fé ti kari kréol, lé bon, non ? Kari kréol, lé bon. Na rod kosa néna dan la kour mèt dedan. Lé bon, alor. Ok, alor. Promié vidéo, i fé touzour plézir, é lané i komans bien, parske nou lé, nou lé ankor an janvié. Nou lé ankor an janvié, nou démar. Hein. Sèt ané, mi èspèr nora bonpé de moun, lé téléspèktatèr ki rogard Kanal Austral, de nora omoin lanvi de venir, d'amenn kékshoz, d'aport kékshoz. Hein. É sé zot ki koné. Ankor zot savoir. Voilà, zot savoir kulinèr, zot savoir dan la kiltir. Parske isi, dan la mizik osi. Isi, zot koné trè bien dan Kanal Austral, néna lé klip, la mizik. Ah ouais. Apré, néna lémision de kuizine. Mé apré, nou èmré bien, lé zan la anvi de fèr kékshoz. Zot i vien, zot i prépar zot meni, épi i mont anou zot savoir-fèr. Bin, lé bon. Nou, nou lé la pou aprann. Hein. Ou konpran ? Bin, dakor, alor. Donk, ou va fé touzour plézir, mé sèt ané, nou nora bonpé de moun. Lé bon, ok, alor. Donk, ou sa fé bouyi lé zandouyèt. É lot koté laba, la fine komans bouyi. Oui, é apré, in instan, nou va komansé. Bien komansé. Lé bon ? In dézièm lo, nou va mèt. Lé bon, alor. Ok. Alor, Bernard, bien arivé. Bonjour, koman sa va ? Sa va, sa va, hein ? Bin, nou lé touzour an janvié, hein ? Oui. Donk, i di konmsa ke kan nou lé an janvié, a shak émision, nou pé dir bone ané. Bien sir, bone ané tout demoun mèm, parèy, bone santé sirtou. Lé bon, alor. Sirtou, bone ané tout demoun lé a lopital an se moman ki souf. Voilà, akoz du covid. Ah, je sais pas si à cause de covid, mais je pense, hein. Ah oui, bah, écoute, il y a eu des pointes à 2600 cas pour 100 000 habitants, ça fait beaucoup, hein ? Ouais, mais moi, j'aimerais bien dire quelque chose. Les tests pour tester la, mi pans, néna in pé lé fo. Néna, si dan 200, néna 180 lé pozitif é 20 lé négatif. Ah bon, ouais, c'est vrai. Entre le test hygiénique qui donne un résultat complètement faux, hein. Et ça fait grimper, c'est vrai, c'est vrai le covid qui existe, hein. Parce que mon garçon, li fé in test hygiénique, li na covid, li lé pozitif. Li la rofé in test PCR, li lé négatif. Ben, mi di azot, koman ou ésplik sa, ou ? Mi di azot, ben, manz lay. Moitié covid. La di, fo pa dir zafèr konmsa dan la télé, parske ou risk la prizon, konmsa, hein. C'est bon ? Ah non, non, lé intèrdi, intèrdi. Fo pi koz la-dsi. Ou voi pa le profésèr Raoult, kosa la ariv ali ? Alor. I fo pa dir rien, alor. Ah non, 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 fo lès Léta fé son afèr. Ben, an tou ka, rienk Léta i koné. An tou ka, ben, in bon kouraz pou tout demoun a lopital ki travay osi, hein, sé konm di. Dakor. Lé bon, alor. É ben, bone kontinuasion. Mi pans ke avan la fin de lané, nora pi se covid la. Lé bon. Hein ? Mi pans, mi pans. Bon, mé mi lès aou, ou lé o bar zordi, ou ? Alé, nou artrouv. Hein ? Ouais. Ou lé o bar ? Sa prépar in ti ji pou se soir. Prépar in ti ji pou se soir, alor. Hein ? Lé bien. Bone ané. Bone ané. Atann, atann, zandouy la fine bouyi, ou rajout lé zandouyèt dedan. Hein ? Ouais. Hein ? I pé mélanzé zandouy èk zandouyèt. I apèl koshon. I apèl koshon mèm. Kosa i ariv aou mèt in bo shemiz blan konmsa, zordi la ? Ah, sèt ané, sra touzour parèy. Sèt ané, ou abiy bien kan ou pas an télé. Voilà. Hein, ou la fé konm moin. Ouais. Ou la kopié isi moin. Ah bon. Hein, amoin sé kostim mintnan a shak foi. Ah ben, sé sa i fo. Hein, ben, demoun la tro di konmsa ke mi lé in pé ninport koman. Hein ? Non, lé pa tro grav, mé apré, pou limaz in ti pé de la télé, fo mié pétèt nou abiy in ti pé mié, non ? Demoun i èm bien la télé. Ben oui. Apré, bon. Kan nou mèt in t-shirt, oubien nou mèt in polo, oubien nou mèt in vès par dsi. Sé pa sa i kont. Sé pa sa i kont, sé le kontenu. Voilà. Hein ? Voilà. Voilà. Sèt néna dedan. Ah bon ? Ben voilà, sèt néna dan la télé. Eh ben, sé sa ki kont. Ok, Toto, mi lès aou fini ali, alor. Alé. Toto, la, ou prépar zépis, mé ou la fine désidé kosa sa fé konm poulé, la ? Ah ouais. Èske poulé, ou koné ? In kari. In kari normal. Kréol. Hein ? Mèt pa rien dedan. Mèt pa rien. Lay, zinzanm. La, ou va romèt tout poulé dan marmit. Ouais. É apré, ou sa rajout tout zépis dedan apré, hein ? Ouais. Ah, ou fé ali a lansièn, ou la, alor ? Bah ouais. Hein, konm bann kréol lontan té fé. Ouais. Hein ? Ou rapèl kan, moin, mi rapèl, mavé in vié matant, hein, lé désédé antretan, li lavé in ti kuizine o fé d'boi. Tou lé matin, kan li ariv, li asiz dan son kuizine, la. Sé vré ? Hein ? Avèk son ti pé d'fé, hein, dé ti morso d'boi, li té fé kui manzé. Sé vré, piman vèr, la, ouais. Piman vèr, hein ? Ah ouais, piman vèr, piman vèr, mi kroi ke lé laba dedan, non ? Ouais. Ouais, lé dèrièr laba, mi kroi. Alé, sé, kan mi gard. La, ou la rajout tout zépis, hein. Tomat, zoignon, le tin, lay, zinzanm é safran. É la, ou rajout in ti pé dolo. É apré, ou lès kui, apré, li lé bon, hein. É pi, nou va gingn pas a la kuizine d'ozordi, sétadir le rougay zandouy, avèk zandouyèt. Sa okip ali, hein. Okip ali, la. Mé bon, la, fini, alor. Fé bouyi ali, nétoy ali, lav ali. Mèt pèrsé, mèt sèk. Simone, comment ça va ? Ça va, ça va bien, oui. Hein, tu fais pas la cuisine aujourd'hui, alors ? Non. Mais d'habitude, tu fais pas trop la cuisine, toi ? Mais non, j'ai aidé juste à Toto. Tu aides Toto ? Ouais. Ah, d'accord. Donc, bon, on attend le ramazav la prochaine fois, hein ? La prochaine fois. Prochaine fois, ramazav. Ouais, ok. Ok, alors. Hein, et après, les plats malgaches, généralement, c'est quoi ça, à part ramazav ? À part ramazav, poisson frit. Poisson frit. Oui. Hénakisoa sy ravitoto. Ah, brèd maniok. Brèd maniok, oui, et viande de porc. Viande de porc dedans. Viande de bœuf. Ah, d'accord. Voilà, c'est ça. Bon, la prochaine fois, tu nous feras ça, alors. Oui, hein, ok, lé bon, alors. La prochaine fois. Ok, alors. Bon, je vais voir Toto, il va couper les andouilles, là. Ok, hein ? Allez. Allez. Les andouilles i bouy vitman sa, Toto. Ouais. Hein, c'est les ourit, ben, les ourit, les andouilles. Les andouilles, la, ankor o fé, excusez-moi. I romèt o fé les andouilles. Ah, oubien lé bon, la, la fini, alor ? Je me perds, moi. C'est bon, la fini, hein ? Bon, la, sa koup la, alor, hein ? Ou ramas out tomat é apré sa dékoup ali tout sa pou ansuit fé out rougay. Sa vit, sa, in rougay zandouy, la. Ah, ben oui. In rougay zandouy mélanzé, hein ? Hein, Toto, mèt sa pansé talèr la, ou koné kosa lé bon osi an apéro, konmsa, konm se soir, nou na bonpé de chef d'entreprise ki lé la, la. Kan moin té jenn la, hein, avèk André, d'ailleurs, ki sera la talèr, ou koné sé koi ? Sété in, ouais, boukané. Fé frit boukané. Boukané frit. Ah, sa lé bon sa, boukané frit, hein ? Ah oui. Ah, an apéro, hein ? An apéro. Hein ? Tanzantan, nou fé sa. Tanzantan, nou fé sa. Sa, sé spésialité osi, sa, hein ? Ouais. Ou sa fé piman ? Ben, sa fé lo ti piman parske, o fèt, li fé in Ou sa fé in ti piman blan, konm dabitid, nou, non ? In rougay zandouy. Ouais. Apré, ben, nou fé in ti sos, ti kari poulé, ben, ti sos piman, ansanm. Ouais, mé la, ou na gro piman tout avèk, la, alor. Ben, nou mèt in ti pé gro piman, mèt in ti pé piman vèr. Lé bon, alor. Hein ? É touzour blan, oubien, parske dèrnié tan, piman lé blan, ouais. Ben, mi koné pa akoz li vien blan. Hein, ouais, mi koné, moin, mi poz amoin la késtion défoi, ouais. É la, touzour in ti gous lay dan lo piman, hein. Hein, rogard, hein, kosa i fo pou fé in ti piman blan, hein. Ouais. Si ou na piman, sa gro piman, ou mèt. Ouais, ouais. Piman, sa, zoignon. Lay, zoignon é piman. Zoignon é piman avèk soi in sitron, ou pé mèt dedan, avèk de sèl, é ou moud ali. Sé tou ? Sé tou. Ah, ben la, na sitron, hein. Na sitron. Ben, lé bon, alor. Ok, alor. Nou va voir talèr apré, lé bon. É la, ou koup ali an rondèl konmsa, mé na in pé, i kas in pé, hein. Ah ben, ou koné, i vo myé li fann, hein. Hein ? Vo myé li fann ? Ouais, oui. Hein. Parske de tout fason, la, hein, in zandouy, kan ou mèt ali konmsa dan lo marmit, la, i fo pa ou bouz ali ditou pou li pa li fann, hein. Non, i dépan la kalité zandouy, sa. I dépan la kalité. Ouais, i sort par morso koman. Ouais, ouais. Mé sé varié, dan marmit, apré, li rofann. Li rofann. Lé bon, alor, ok. Donk, in ti marmit la, ti marmit la. É voilà, Krishna larivé. Koman i lé, Krishna ? Sa va, bonjour, ma femme. Sa va, sa va. Dèk ou ariv, ou tout suit la, alor, ou tann prépar de fé pou lo rougay zandouy, hein ? Ouais, ouais. Voilà, ouais, ou tard pa avèk sa, ouais. Tard pa tro avèk sa, ouais. Tard pa tro avèk sa. Voilà, la, lé bon. Lé parti. Lé parti, alor. Parti. Mé bone ané, si la pankor vi. Fine trouvé, bone ané. Ah, nou la fine trouvé, nou. Ouais. Lé bon, alor. Tout lé téléspèktatèr. La Rényon, ouais. Lé bon, La Rényon, l'océan Indien osi, hein. Tout, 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 tout. Lé bon, alor. Big up azot. É bone santé. É bon. É voilà, kan ou fine mix ali, li lé blan. Ouais. Hein ? Ouais. Parske ou la mèt sitron dedan. Oui. Mé mèm kan ou mèt sitron, li lé pa blan konmsa. Sé zoli, hein ? Ou mèt in pé vinèg dedan. Oui. Non, ou la mèt sitron, vinèg. Non, ah, ou manti, ou la mèt in pé vinèg. Vinèg apoin. Vinèg apoin. Non, la poin, ou la mèt sitron. Ah. Vinèg apoin. Lé bon, alor. Ah, sé pou tout sa, hein ? Ah oui, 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 lé bon sa, alor. Ben voilà, lo piman lé fé. Ouais, vit fé. Alor, ékout la blag, Toto. Hein. Regarde konmsa, fé rann sa roz. Lé zafèr lé déza noir. Koman ou fé rann sa roz ? Di amoin, fé fri. Ouais, imazine in boug koman li devien roz. Hein ? Non. Ah. Zoignon, Toto ? Tout suit dedan, hein ? Lo zandouy, ou razout apré ? Hein ? Ou mèt ali tout suit la, alor, lo zandouy isi. La, déza, konmsa, sé moin, atansion piman dedan, hein. Hein ? Ah, déza, atansion piman dedan, hein. Regard sa. Lay, zinzanm, piman. Non, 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 zinzanm, piman. Mé zinzanm, piman, pa mèt lay, non, parske li lé déza asézoné. Voilà. Ah, voilà, sé sa lo ti sekré. Fo pa tro zépis, alor. Sinon, pou lo landmin, i gingn mal o vant apré, hein. Sa i gingn brilir lèstoma, hein. Dan in rougay, mèt zamé lay. Sé déza kondisioné dan lo sosis, la. Ouais, sé déza kondisioné, ben voilà, hein, égzaktoman. Lo tin. Voilà. Ou mèt in ti pé safran dedan, voilà. Ouais. Mé ou la di kan i mèt safran, sé kari, kan i mèt pa safran, sé rougay, non ? Non, mé apré, konm nou na lo morso la, sé pa li dedan. Lé zandouy. Lé zandouy. Hein, hein. É la, lé zandouy tout suit apré. Hein, lé zandouy, ou pa fé revnir, ou alor ? Pa bezoin. Té fine kui. É la, dan in instan, i razout tomat dedan, hein. Ouais. Voilà, hein. Apré, lé fini, hein. Apré, lès kui. Hein. Voilà, kan nou parl de tomat. Hein, é la, i ariv. É voilà. Na tro d'fé ? Sa, kèl ti kozman ankor, sa ? Kozman demoun. Lé bon, la, ou kouv, apré ou lès kui ali in ti pé, alor. Lès tomat. Lès tomat bien kui. Transpir. Lé bon, alor. Hein, Andina, koman i lé ? Bonsoir, sa va ? Sa va bien ? Oui, sa va. Ben, dizon Krishna, li mèm la fé lo kari. Ah bon ? Hein ? Toto la, li vid dedan, mé sé li la fé. Ah bon. Hein ? Lé rar li lé an kuizine, parske dabitid, la, hein, li sa, li donn in ti kou d'min, mé la, komi, dabitid, li komi. Mé la, sé li la kuiziné. Lané i komans, hein. Ben, pétèt ke sa va shanj in pé. Pétèt. Hein, pétèt. Bon, Julie, poukoi arivé, ou koné ? La, atann ali, non. Atann ali, hein. Sé Toto la fé kui ? Apré, sé de fé dosou, dosou la marmit. Hein. Mé sé li le mantor. Lé bon, hein. Mé out papa, i boi pa ji de pom. Ah, i boi ji de pom, li. Oui, sé vré, li boi ji de pom, li. Voilà, ji de pom. É Toto, sa rajout in ti pé gro piman dedan. Hein ? Ouais, bah oui. Ah, pa bonpé, hein, mon avi, ou rajout pa bonpé, hein. In ti pé vèrdir. In ti pé vèrdir dedan pou donn in ti pé la koulèr, hein. Voilà. Voilà. É sa, i rajout a la fin solman, sa, non ? Oui. Ben, parske sa, li, kan, si lé tro kui, li lé pa bon, li devien noir, hein. Voilà. Ouah, ouah, mi koné zafèr, hein. Ah ben, moin pa touzour mi di, oh, sé ou le méyèr. Ah ouais, parske mi gard lézot fé, mé mi fé ma zot, kom mi film la, mi rotien in ti pé. Ben. I mank in pé le grin dan zanbrokal. Ou fine fé zanbrokal ? Ma pa vi, moin, koi, fé zanbrokal. Ou la parti fé laba, non ? La fini, hein. Ou la fini ? La fini sèk tout. Fini sèk tout ? É ou pa di amoin rien ? Bon, ma oir kan sra fini. De tout fason, zanbrokal, koman ou fé ? Hein, ou la fé dan marmit de ri, la. Ouais. Hein, ou la fé, ou a la routri. Hein, ou la mèt in ti pé de sèl dedan ? Oui. In ti pé de sèl. Non, mé dan le grin, ma mèt de sèl. Ah, dan le grin. Koman ou fé, ou la fé revnir le grin ? Ben oui. Avèk in ti pé zoignon. Anfin, ou fé kom ou fé in kari le grin, koi. Voilà, ou fé kas le grin. Anfin, ou fé kas le grin. Voilà. Apré, ou tourn avèk li, oui. Apré, ou mèt de ri dedan. É ou mèt in pé safran an plis, oubien dan le grin, ou mèt safran ? Ah, pa mèt safran. Pa mèt safran ditou ? Non. Donk, ou pa fé in zanbrokal zone, ou la, alor ? Non. Hein, lé bon, na, ouais, in zanbrokal blan. Voilà, lé bon. Na oir kosa i donn. Zoignon vèr pou dékoré talèr, hein ? Ouais. Lo kari poulé, sa va, ya ? Fini, ya. Hein, fini, ya. Ouais. Lé bon. É ou, isi, i manz 20 pèrsone la ? Ah, fini pa, sa. Fini pa ? Lé bon, la. Hein, avèk de ri, in ti pé piman, lé bon, asé, hein ? Oui. Hein, pa bezoin plis ke sa, soi. Ouais, pi la fini bonèr, hein. Sé invité, poukoi arivé, nou la fini. Ah ben, mé sa, asé. Na oir bann zinvité talèr, alor. Ouais. Lé bon. É Krishna ? Oui. Sa bon, la, sa va, ya, hein ? Hein ? Ali, par kont, fo li kui in pé, non ? Ouais. Hein ? Fo in ti pé plis de kuison, Toto, non ? Non, lé kui, hein. La, lé kui, hein ? Ou la vi koman li té tann, kan ou la manzé, ou la vi ? Ah oui, ouais, bah, la gouté talèr, ouais, sé vré. Sé vré, li té tann. 2022. Regard. Ah ouais, 2022. I shanj pa le mèm teknik, hein, regard. Ouais, ouais. À la fin, dès que la cuisson est presque finie, hein, le gros piment par-dessus, hein, et ou rajout in ti pé zoignon vèr tout de suite, ou la ? Ben ouais. Ah, ou rajout lé zoignon vèr tout de suite, alor. Hein ? É la, nétoiyé in ti pé. É la, dès que la chaleur de la marmite, sa kui, hein ? Oui. Parske la marmit, zot la prèsk anlèv le fé desou, la, hein ? La pi tro le fé. Kan li pran in ti kou, sé bon. Ah. Lé sèk. Eh, na lontan nou té atann in ti kari zandouy, hein ? Hein, semèn dèrnièr, kan nou la di sa, la, hein ? Eh ben, la boush té fé dolo déza kan nou la komans di sa. É la, ou rajout lé zoignon vèr tout de suite dedan, hein ? Li pa tonm dan zorèy in sour. Li pa tonm dan zorèy in sour. Voilà, exactement. Pa dan marmit koshon. Ni dan marmit koshon. Ni dan zorèy koshon. La, li lé bon. Regard sa, koman lé zoli. É la, ou tir ali tout de suite laba, ma fé in gro plan dedan. É voilà. Julie, tu fais quoi ? Ben, ils m'ont mis à la salade. Hein ? À peine tu arrives, on t'a mis à la salade ? À peine que j'arrive, on me met à la salade. Waouh ! Heureusement que j'ai ma petite cocotte qui est là pour m'aider. Tu donnes un petit coup de main, Tati ? Voilà. Hein ? Ben oui, elle a pas d'autre choix, faut Alors, là, je vous... Elle a pas le choix. Oui, faut quelqu'un aider. Eh oui, parce que sinon, elle est pas assez grande pour tout faire toute seule. Attends, là, il manque Nini Douce, fais un gros bisou, Nini Douce. Dis, Nini Douce, où tu es pour nous aider ? Je fais un gros bisou pour Shreyani. Shreyani, parce que depuis le début qu'elle a laissé son papier et... Et on lui fait un gros bisou et on lui dit qu'on l'aime fort. Je lui fais un gros bisou parce que je l'aime fort. D'accord, alors. Voilà. Bon, et tu vas faire salade comment, là ? Ben, écoute, là, ce que je vais faire, c'est que je vais trier ma salade, je vais la laver tranquillement, on va faire une petite vinaigrette, hein. Donc, moi, ma petite vinaigrette, elle est toute simple. Ça va être un petit peu d'huile d'olive, du citron, de l'ail, des oignons, et voilà. D'accord. Bon, lé bon, alor. Et un petit peu de poivre aussi, pa bezoin fé plis ke sa, lé bon, hein. Tu penses que c'est suffisant ? Oui, assez, hein, nou lé pa si nombreux que ça, hein. Voilà. Mais pourquoi néna in trik lé marké interdit là-dessus, hein ? Et là, kan lé marké interdit, ou fé toujour. Oui, ben oui, parce que non, le robinet, il avait eu un petit peu... Non, non, on a un siphon de chaud qui fuit un petit peu. Voilà, mais c'est bon, ça y est, t'inquiète pas, le panneau est encore là, mais la fuite a été réparée entre-temps. Et de toute façon, comme il arrive sur le poste de travail, le poste de travail, il fonctionne toujours. Il y a pas de souci avec moi. Ben oui, ouais, ouais, ouais. Heureusement, le chez Case Créole. Ah, heureusement, mais ça, déjà bien, oui. Ouais, ouais, ouais. Bon, mais laisse ça, alors, on va retrouver tout à l'heure. Tu me retrouves tout à l'heure, hein. Mais bon, le dé encore en imperméable parce qu'il pleut dehors. Il pleut dehors, mais tout à l'heure, je vais découvrir l'imperméable. D'accord, lé bon. Mé la, sa, lé bon. Allez, à tout à l'heure. Ok, allez. Eh, ou la vi in afèr ? Mé non, le shat la fé pti. Ben, oui, ça, c'est le petit. Le shat la fé pti. Ou la manz zanbrokal ? Mé Toto pa mèt safran dan zanbrokal. Non, la di, i vé pa fé sa aswar. Hein ? In zanbrokal blan. Hein ? Michel, ou la manz zanbrokal blan ? Zanbrokal san safran. Non, jamais goûté. T'as jamais goûté ? Donc, c'est une première. C'est une première alors, hein ? Bah, invit azot, hein, les chefs d'entreprise pou manz in zandouy. Voilà. Hein, c'est pas commun quand même. Mais non, mais il est super. Il est super ? Allez, bon, en tout cas, bon appétit. Hein ? Julie, la prochaine fois qu'on invite des chefs d'entreprise chez vous, oui, dis-moi. Évite de faire kari zandouy, s'il te plaît. Ah non, mais ça, c'était la suggestion du jour, hein. Ah bon ? Nou lé purement créole, n'est-ce pas, Aldo ? Ah ouais. Avec Aldo Camalon, avec nous aussi. Aldo Camalon, quel plaisir d'avoir, on a bien causé tout à l'heure, là, Aldo, n'est-ce pas ? Ah, ben, merci, merci. À retrouver son interview avec toi. Bien sûr. Exceptionnel, bien sûr, bien sûr, bien sûr, hein. Bon, Aldo, ah, ou généralement, là, hein, out zanbrokal, na safran dedan, ou ? Oui. Mais par contre, là, je vois, là, il y a pas de safran. É Toto pa mèt safran dedan, hein. Non, mais Dina, hein, zanbrokal, c'est avec safran ou sans safran ? Ben, il y en a qui font avec, il y en a qui font sans. Toto la fé san, hein. Voilà. Hein ? É avèk son zanbrokal la. É an plis, li la kashèt pou fé sa, hein. Li la pa mont amoin ditou. Ben, parske li té vé pa, hein. Li la fé ésprè, li la fé ésprè, hein. Mé bon, mésyé Dijoux, auto-école, hein. Alors, comment on voit le kari poulet ? Eh ben, le kari poulet, là, très bon, hein. C'est Toto qui a fait ça. C'est Toto, bien sûr, hein. Ça sent bon, hein. Ça sent bon, hein. Ouais, ouais. Si c'est Toto qui a fait, c'est que c'est bon. C'est Toto ou Loto ? Loto, voilà. Voilà. Toto dans son loto. Ah non, c'est un auto-école qui parle, là, hein. Merci. Ah ben, merci azot d'être venu, hein, et désolé d'avoir invité azot pou manz in rougay zandouy. Ah, mais au moins, les fait naturellement, c'est La Réunion. C'est le cœur. Ah oui, voilà. Avec le cœur, hein, Toto la fé sa avèk le cœur, hein. Bravo, Toto. Voilà. Néna kèlkin la arivé la. Regard sa. Ah, ben, Julie la fé salad. Mé lé fièr, mon salad, on dit la... Lé fièr de salad. Eh, mé lé fièr, banna la èd amoin, hein. Ah. Eh, mi tien à remercier aussi Sabine, merci, ma chérie. Parske la èd amoin pou la vinégrèt. Ah bon ? Oté, kan Sabine i èd aou pou la vinégrèt, ah, i may pa, i zoué pa, hein. Ah bon ? Gro bizou, Sabine. É mèrsi Krishna, parske sé li la anvoy amoin fé lo salad. Ouais, parske sinon, ou té fé pa. Andina osi. Andina la survèy amoin, donk sé parfé. Mi la vréman... I fo tout in ékip kan Julie i fé la kuizine, hein. Voilà. Non, non, sa ti amèn lo salad, sa ti fé lo salad, sa ti fé vinégrèt. É sa ti survèy. Non, la, li la fé. Parske Vianney pa pou mèt si lo doi, la. Ouais, ouais, gard bien, ouais. Voilà, la pa rien, la. Sé pou sa ki profit, hein. En tout cas, bon appétit tout le monde. Hein, bon appétit. Ah oui, toute la famille Kishna du café, Sainte-Marie. Du café, Sainte-Marie. Sainte-Marie. Et puis tout le monde, toute la famille, tous les amis, tout ça. D'accord, ok. Merci bien. Allez, à bientôt. Allez, à bientôt.